Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no tuaj ua tshoob tom Phav Luam no ces qhov poob los tsis txaus, ho zaub los tsis txaus na, lauj kaub kub hnyiab tag li na. Nqaij npua lauj kaub tej kub hnyiab tag. Qab no ces los zaum ntsia xwb na, tsis pom qab ua cas li. Pab los na. Lawv los noog kawg nkaus, pab pem no los noog kawg nkaus yeej tsis muaj li. Pab no ces yeej tsis pom qab ua cas li, ntsia ntuj xwb. Lauj kaub thiab diav yog kuv tsis pov li os. Tam sim no ces kuv ua tau Hmoob Yaj xwb na. Tsuas yog hais tias tsis muaj khoom sib cuam nkaus xwb. Cuam noj tas pawg tim no. Laj los tag. Cov uas cov diav mas tag nrho li. Txaus mas tab mas li uas peb kawg. Lauj kaub tas, tsis muaj dab tsi hlo. Tsis hais Hmoob Yaj li os. Tam sim no Hmoob Yaj los tsis ua, Hmoob Hawj los tsis ua li. Nyob dua nra no xwb ces kuv pais tsev os. Nej twb hu peb ne. Peb caug twb nqa tuaj nej tas sav. Twb nqa tuaj tas yog. Thaij laij kiag tau mas, thaij laij tawm kiag mas. Thaij laij tawm mas. Kuv twb tsis tau muaj nyiaj es. Koj kuj thaij saud, thaij laij saud pem. Koj laij saud, koj hais tias peb lauj kaub kub hnyiab tag li lawm no. Txaj muag, peb txaj muag. Txaj muag, yog yus ntag txaj muag ho. Tsis, koj tias peb lauj kaub kub hnyiab tag no. Koj laij saud, kuv thaij saib, kuv thaij saib. Koj laij saud. Lauj kaub no ces nquab tas lawm xwb thiab. Rau pem twb muaj rau. Kuv muab tso laij saud ntag ho. Laij saud thiab na. Tas lawm na. Hais ncaj rau nej hais tias aib tas na. Tsis muaj li. Tsuas noj tau pawv. Muab pob tsawb los xyaw zab. Tsuas kua me ntsis, muab pob tsawb tais pob tsawb tes los xyaw.